Pernahkah Anda tahu bahwa burung elang dapat melihat mangsa mereka dari ketinggian 3 kilometer dan memiliki kekuatan cakar yang cukup untuk memecahkan tulang mangsa mereka? Fakta uniknya tidak hanya itu. Burung elang juga memiliki jangkauan pandang lebih jauh daripada manusia, membuat mereka predator yang sempurna di dunia hewan. Mereka bahkan dapat menyesuaikan bentuk sayap mereka untuk mendapatkan keseimbangan yang lebih baik saat terbang. Ayo bagikan pengalamanmu. Apakah Anda tahu fakta unik lainnya tentang burung elang di kolom komentar?